Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Mani ha, 2020-21. Khe taoh le corona pho no kroi kha le. Khe nini Dharmanagar Nagar Panchayat kma kma, nini khe phathar wo khe ADC ni area phathar wo khe kma, aro khe election khe phi ha. Bo se jokhon TTAADC ni area wo election khe nai pho khe, abo khe khe ya. Kma mi khe phi ya bo. Tini abo khe election khe ya bo no tini ADC yo central ni fund phai ya. Khe tini aro wo ADC village council wo tini chung thanngnai khe sbo nini panchayat secretary, GRS, abo khe technical engineer ba mane suja kau officer rao. Khe officer rao brang ringchu khe se rinai, brang ri ya khe ri ya. Are de koi. Bo se election ong thanng hing khe, tini aro chairman tong khamu, member tong khamu, nang ni ward ni, nang ni elaka ni keha protinidhi member tong khamu, bung bini chairman no ong ye bung sanai, bo bo nango, bo nango, engineer rao no sanai, bo no sanai. Abo khe se nini samung ong nai. Je zaga wo sorkar ni je officer rao, jonoprotinidhi, jemon chairman, bung pho jonoprotinidhi ong nai, bung pho pai khe ong nai le khe. Aro BJP de pai ha, CPM de pai ha, IPFT de pai ha, Motha de pai ha, abo le yakgu ni kau se, abo keha bosiba ni baoh ye keha protinidhi le ong nai. Khe bung se abo elaka ni unnoti bo ye haba la nai. Khe being zaga khebu Nagar Panchayat rao khebu mayor tong ha, brang bo pe member tong phi ble khe. Brang thing yo khe pa ong phi ha, ro chini ADC yo khe ong ya. Abo election ong ya bo no tini ADC elaka taha chung ha, chung pichha ye thanngmo kma bo ye, aro keha elected Bharot ni ain bai khamo abo kroi. Abo ye tini bo chairman pho kroi, member pho kroi khe ba, engineer pho bini sa khe samung tang ha, BDO pho bini sa khe samung tang ha, GRS pho tang ha, obo tang ha. Mami public ni protinidhi kroi mi. Khe je mai ma zaga khe bo mai tong ha, mai ma zaga khe mai yang tong ha. Khe tao prosno khe, bo ADC no jodi hahmi ong khe, chini kongbara no hahmi khe, ba ADC area wo tongnaima jati ba jonojati no hahmi khe ba election khe naima dorkar ya de. 10 bosor mami khe ya. Khe taoh wo bo election ni haba malamo spo chini bubagra se haba la ye Supreme Court wo case khe ye abo no taoh wo 26 tarik wo khe final hearing ri nai. Aro Supreme Court wo chung bichar mari ha, mangmi bichar mari. Rajyo sorkar chini kau no khna ya bo ye chung Supreme Court wo bichar mari mi. Abo khe Supreme Court khe sa ha, mangmi election khe mai ya ong phi mi. Nang state sorkar chung no 2 sapta ni bsing jawab ri di. Being zaga le election phi tong ou, mami TTAADC le ongphi ya. Ye Supreme Court sa ye, taoh wo 26 tarik wo khe rajyo sorkar jawab ma ri nai. Khe bodei khe se nini aini odhikar bonchiti ongmo mami. Chung le gonotantrik desh ongbo ye, tini gonotantrik desh ongbo ye no tini ADC ni election ong ou, protinidhi ong ou, hing khe abo protinidhi dei khe no sorkar khanai ha, ma da ong ye nini elaka ni unnoti kaham hamya bichar khe nai. Abo dei no Bidhan Sabha pho election ong ha, MLA rao nching no ano snam ye hoih ha, bo elaka ni kaham hamya ang sorkar no sanai. Are dei koi. Bodei khe se pa zaga le saphi yo bo se ADC village council wo khebu election khe ri phi ya. Khe bo jat ma jat ADC elaka no hahmo ba ong ha samai ya. Bo se Tini ro Kanchanchora Gausabha ontorbhukto Tauboi Hathai para wo, bo Tauboi Hathai para wo chung ro program keha chini Podosabha meeting ni moidhomo, 20 family, 20 voters, tini yo CPM, BJP sarao ye tini Tipra Motha wo join khe pai ha. Bo ebar khakchangma tong ou. Tini ro joto uposthit tongnai hakcha sampan phainai rao no buskang wo pho chung tini bo program chung tre khe phai phi nai. Hing khe joto tre phai no joto no khakchangma hambai yaphaih no boro ang kau pai ri gra ha apato. Ang dirgho bosor jabot wo kintu Congress no khe ou, kintu Congress ni ching yo ang maine Tipra Motha wo tini yo ang cylinder ri phai ha, aini maine koyek poribar la sing no chung phai ha. Tini ni ching yo no chung maine kam kaham krung khe no chung tangnai. Buskang wo jemon ADC, village council chung jepho mai naima, abo dei naima chung chesta la nai. Jepho aini je para ni je brouh tongnai rao, je chini kormo tui rao chakma rao no ang je mai mchi ang motamuti ang bujai ye pho sanai brao no maine skang pho kintu ang le koi party le party khemo no kintu ancholik dol le ang ancholik khemo no IPFT, IPFT Kanchanchora Boidyapara ni. Chandramohan Boidyapara. Chandramohan Boidyapara ni. Erpore maine tini nchi yo maine Motha wo, Tipra Motha wo ang maine tini nchi yo join khe ha. Tini nchi yo no motamuti kam maine ang je mai mchi ang tangnai. Maine aini chakma rao no pho ang je mai mchi ang tui dul ye no maine tuinang nai. Tini nchi yo maine ADC, ADC buskang wo khe chini ADC suhphai ha. Hing khe chini village council pho suhphai ha. Bo village council wo pho chung lorai khe nai nangnai, chung Tripura ha ni, Tripura ni bsing yo tongmo chung Tripura ha wo jormo chini, Tripura ha wo no chung tongnai, Tripura ha wo no chung tongthai cháthai pa jo baro tong ye, bai ye ang tini yo maine, no maine omotoi maine Tipra Motha wo ang join khe ha, tini nchi yo motamuti kam je mai si ang kam khe no tak nai ha.